Slikkachlek. Slikkachlek. Helo na! Mae'n amser tric a chlic cam 2 heddiw. Ydych chi'n barod? Da iawn chi. Yn gyntaf, i ni'n mynd drwy'r seiniau yn gyflym. Nifer o'r seiniau beth bynnag. Felly, byddwch chi'n dweud e gyntaf, yna bydda i'n dweud e gyda chi. Barod? Pa sain? A. P. T. Ydych chi'n dweud y seiniau? C. R. Y. F. N. B. W. L. O. S. A dyna ni. I ni wedi bod drwy nifer o'r seiniau. Ymlaen yn awr i syllu ar y ser. I chi'n gwybod yn iawn beth i wneud erbyn hyn. Dilynwch y bus ac yna fe wnawn ni ddarllen y gair. Barod? C-A-R-T. Cart. Unwaith eto. C-A-R-T. Cart. Beth? Cart. T-W-L-C. Twlc. T-W-L-C. Twlc. Twlc. Dau fochyn pinc yn byw yn y twlc. Barod? Dilynwch y bus. P-O-N-T. Pont. Pont. Mae'r bont yn mynd dros yr afon. Pont. T-O. Oeddech chi'n barod? Dewch i ni ddechrau eto. T-O-R-Th. Torth. Torth. Torth o fara. N-y-r-s. Nyrs. Eto. N-y-r-s. Nyrs. Nyrs. Mae'r nyrs yn ein helpu ni. Nyrs. A dyma ni'r un ola. Barod? B-A-N-D. Band. A dyma nhw, y band. Nawr, i ni'n mynd i edrych ar y llun. Cofio beth yw'r gair. Ac yna bydd angen i chi ysgrifennu'r gair i lawr. Felly, ewch i nôl papur a phensil. Ewch fel y gwynt a dewch yn ôl. Ffwrdd â chi. Rhoi bach o amser nawr i chi chwilio am y papur a'r pensil. Ydy'r papur a'r pensil yn barod? Gwych. Dewch i ni edrych ar y llun. Beth ydy hwn? Cart. Da iawn chi, cart. Dewch i ni wneud y bysedd yn gyntaf. C-A-R-T.
bydd angen 4 bys. C-A-R-T. Nawr, ysgrifennwch y gair cart. Ydy'r stribedi cymorth gyda chi? Os ydyn nhw, gallwch chi ddefnyddio nhw i'ch helpu chi. Stribedi cymorth, tric a chlic. Rwy'n siŵr eich bod chi wedi cael amser i ysgrifennu'r gair cart. Dewch i weld, ydych chi'n gywir? Dyma ni. Gobeithio bod nhw'n y drefn gywir. C-A-R-T. Da iawn chi. Ble mae'r moch yn byw? Yn y twlc. Twlc. Bysedd. T-W-L-C. Ysgrifennwch y gair. Ffwrdd â chi. Oeddech chi'n gywir? Drychwch yn ofalus. Oeddech chi'n gywir? Da iawn. Beth ydy hon? Pont. Pont. Bysedd. P-O-N-T. Nawr, ysgrifennwch y gair. Pont. Cofiwch ddweud y sain bob tro wrth ysgrifennu. Mae hynny'n eich helpu chi. Dewch i ni weld. P-O-N-T. Ymlaen. Beth ydy hon? Ie, torth. Torth. Bysedd. T-O-R-Th. Ysgrifennwch y gair. Gan ddweud y sain bob tro wrth ysgrifennu. Dyna ni. Dewch i ni weld. Oeddech chi'n gywir? Pwy ydy hon? Nyrs. Nyrs. Bysedd yn barod. N-y-r-s. Nyrs. Ysgrifennwch y gair. Nyrs. Yn gyflym. Ydych chi'n iawn? Waw, da iawn chi. A dyma ni'r un ola. Ie, band. Band. Bysedd. B-A-N-D. Band. Ysgrifennwch y gair. A dewch i ni weld. Ydych chi wedi gorffen? Ysgrifennu'r gair band. Dyma ni. Band. Waw! Dyna ddiwedd sesiwn gynta cam 2. Da iawn chi am weithio'n galed. Felly, hwyl fawr am y tro. A fe welai chi cyn hir. Hwyl! Hwyl!